sere, vanua ratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia sa veikidavaki tale tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ni solisoli o ni se qai sema tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, 92.2 FM, vaka kina 92.4 FM, 92.6 FM. Na veivanua duidui o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Au veikidavaki toka yani vei kemuni na vakatudaliga tiko mai ena vuku ni noda porokaramu oqo ni Sere Vou kei Paradise Beverages. Vaka kina veikidavaki tale tiko ga, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dau sema tu mai ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni kena dau taleitaki tu na vuku ni noda porokaramu oqo. Meda mai rogoca sara ga e matanavotu, da mai sarava tale ga na kena dau tavoci na veisere era dau vakarautaka mai na ira na veimatasere ka da rogoca tale ga se cava na kena italanoa. Baleta e vuqa vei ira na veisere oqo eda dau okata sara ga me noda. Au tiko mai Lautoka ena, mai Nadi ena macawa sa oti, mai na Lotulevu, vaka kina me yacova sara yani na Sigatabu. Na sere ga koya sa qai mai vakatawani keda tu se mai cava beka, mai noda itokani voli tu, vakabibi vei keda na dau tu yawa mai vei ira na noda ka lomani, e? Ia, na sere tale ga na dau kauti keda sara vakavoleka. So era tagi, ia. O yau na macawa sa oti, au sema tu ga vakalevu ki na veisere vovou eso era dau vakarautaka tu mai na veimatasere, ka dau totoka tu kina na noda dau lai cakacaka tu se da tu vakayawa tu mai ena noda vanua se na vei ira na noda vuvale. Ia na sere ga dau noda itokani vinaka tu ena veigauna. Ia, qo na noda porokaramu qo ni Sere Vou, da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni. Rawa tu kina me dua tu na gauna me ra nanumi kina o ira na tacida, o ira lewe ni noda vuvale era lewe tu ni matasere ena noda veikorokoro. So e tu sota tu ga vei ira na taledi era biuta vakatikitiki na cakacaka ena nodra tovolea me ra bau dua tale ga vei ira lewe ni matasere, era lewe ni matabani beka ni ovisa, matabani ni tabacakacaka ni vale ni veivesu, se tabacakacaka se na mataivalu, se na mataivalu e wai. Na veivanua kece oqo era tu kina na nodra taledi o ira era wili kece tu me ra lewe ni matasere ena noda vanua, e. Ia, noda gauna tiko ni rogo sere vou ena bogi vinaka nikua, oqo e dua na sere au sa qai mai raica toka qo, au rogoca na sere qo. Au sa votai kemuni kece tiko kina vakabibi na wekaqu, na taciqu, vaka kina o ni sema toka mai qori mai vanua tani. Ena vaka kina vei kemuni tale ga na marama tina, na marama kei na turaga tama, ena vuku ni noda nanuma tu na noda vanua. Ena veika e lako curumi tu na noda vanua, raica na veilewai era mai vakayacori, raica na veika e sa macala mai kina. Ia, au vakabauta na sere qo ena rauti keda vakavinaka. Qo na sere ga ni gagadre tiko me baleta tiko na veiveisau ni gauna e sa lako curumi tu na noda vanua, ka na yaga ga kina vei keda meda veilomani, me rawa kina na tiko sautu ena noda loma ni vuvale, loma ni noda yavusa, loma ni noda veikorokoro, noda tikina, vaka kina na loma ni noda vanua. O ni sa nanumi tu yani kina na wekaqu, o ni sema toka mai kina qori mai vanua tani. Kena qo me nomuni. Qo na sere nei Ciri Delana, Viti mo Tudei. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Oya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, sa tiko tale yani qori e dua na kena ka ni visivisivi ena bogi nikua, eda kila vinaka ni o koya ga ena sauma donu na taro e dau vakarautaki tiko yani mai na Moniti me yacova yani na siga Vukelulu. Ena rawa ni soli vua e dua na hempa ka tiko tale e loma e va na can na Bounty. Oya na noda sere vou, lagata na sere o Ciri Delana, Viti mo Tudei. Levu sara na veivosa ka yaga vakalevu, vakabibi ena qaqa ni sere ya ena noda vakasaqara na bula sautu. Meda kakua ni wele, ia, eda sa nanumi kece tu ga yani kina o keda kece eda volakawa bulataki ena veimataqali, ena veitokatoka vakakina, loma ni noda veiyavusa, loma ni noda veitikina. Eda sa nanumi tiko yani kina ena bogi vinaka ni edaidai. Ena noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou, qai namaka tale tiko mai noda yaua ni na botiboti ena dua na gauna lekaleka mai qo, dua na italanoa lasa. Da rogoca mada. Vakabula tiko yani qori ki vei Barbara Tudikei. Bula vinaka, bula vinaka. Vakakina, mataqali e Sava. Na Sigalau, ni bula vinaka mataqali. Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka tau mai Savusavu. Barbara Tudikei. Kana ga o kemuni, au sa mai mamau, e. Dua yani me bilo wai. E tiko ko rawai. Koya, koto mai, koto mai. Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori. Ki vei, oi, na vakayakavi qoi. O, baci rourou, rourou, e. Tinai Lali Kaci mai wai, ni bula vinaka. E, sa vinaka vakalevu. Mai Goulburn, mai New South Wales, e. Makarita Wati, bula vinaka tau. Ni mai sa, ni kana ga mo kemuni, au sa mai mamau yani ke, e. E, bula vinaka, bula vinaka, vakakina vei Sau ni Valu Tukana, ni bula vinaka. Bula vinaka mataqali, mai Nabulini, Wainibuka, Tailevu. March. E, Tirisa Vika Dakei, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vuvale ena Naudreudre. Ia dua na droga, kei na vuvale ena Karlo e Cobati. Vakabibi ga na vuvale na Dakei. E, Vataleka mai Wailoku. E, dou bula vinaka. Vere Rakavosa, ni bula vinaka, na yadra mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Hazel Gaunavou, ni bula vinaka mataqali. Sa loloma tu yani vei kemudou vakakina loma ni vuvale. Litiana Kolinitoga, ni bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, vakakina vei tinai Aleli Kaci mai wai, ni kalougata tiko, e. Tevita Tauni, ni bula vinaka. Bula vinaka tau. Nanumi yani kina lewe ni koro kece qori mai Yasawa, Saqani, ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, e. Viliame Kaseti, ni bula vinaka, mai Navaca, mai Taveuni, ni bula vinaka tau. Vakakina vei Kilera Rakotara, ni bula vinaka, bula vinaka, bula lavo. Ile. Vakakina vei Rara Belagio, ni bula vinaka, me nanumi yani kina timi ni Black Heron. Ena vuku ni sotasota ni Mare Sevens, veinanumi ga mai vei Roko Bela, e. Isai Nagia, ni bula vinaka mataqali, na vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Kaiveikau Blame, na vakalevu sa loloma tale tu ga yani vei kemuni, vakanuinui vinaka. Silomeci Marama, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei iratou na Autiko, matuvale na Autiko, matuvale na Lutunauga, vakabibi mai na matuvale Lutunauga mai Church Street mai Cunningham, matuvale tale ga na Tarovia, vakabibi ga vei iratou na Korovou family, Mili Korovou, ena bogi edaidai, e. E, Lesu Daveta, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena itavi cava eda qarava tiko ena bogi edaidai. Gunu yaqona tu beka se dadabe tu beka i vale. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Cagi Maria Adi Amelia, ni bula vinaka. Na itokani ga ni veiqaravi qo Mark Rasikiseka. Sema mai kevaka veinanumi, biuta mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Daru mai veitokani tu yani kina ena bogi edaidai me yacova na 12, e. E vaka kina namaka tiko mai na 9 na kaloko, dua na noda italanoa lasa. Dua toka mada na noda italanoa lasa ena bogi nikua, e. Cava tale toka i keri na noda program qo ni Rogo Sere Vou, vakavinaka kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni. Dua ga na nomu like. Dua ga na nomu like ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinakataka tiko ga kina na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni, e. Nona veitokoni qo rawa ni mai voqa votaki tu kina na sere vovou mai vei ira na noda veimatasere. Vakakina ira tale na lewe ni noda vuvale. Dua ga na nomu like.